Awe nos lo konsiderá ku Melanie, un abogado ku ta tin inkietut ku a traha un video kaminda el a puru amor di a base di loke ta ser tresé dilanti hurídikamente di parti di doñonan di trabou i tambe analisando kiko nos leinan ta bisa tokante di e derechonan di nos kada un i finalmente kon hues tin di bai konsiderá asuntunan pa por wak si e alegashonnan tresé den nos komunidat si nan ta asina fuerte manera nos ta pensa. Si e doño di trabou bisa bo ku bo mester bakuná i si bo bakuná bo ta e pèrdè bo trabou asina sin mas i a por kita bo mesora òf keda sin paga bo. Awe nos ban konsiderá kuné e veredikto di hues di dieseis di yüli binti 21 den un kaso spesífiko pa nos mira si e hues por a hinka den dje e kriterionan ku el a papia di dje, anto kon e kriterionan aki ta asina importante no solamente pa e kasonan aki, pasobra ta parse ku e hues hinka algun puntonan mas den dje ku ta duna aklarashon di kon tin di deal hurídikamente ku esaki i ta kasonan ariba sierto momento ku ta konflikto laboral ku bo ta e kita un hende, bo mester bai SOW, manera Dois Gisbert ta bisa, pa bo bai buska esei, òf bo tin di bai korte pa bo bai wak si hues ta na bo rason si bo ke kita un hende op staande voet pasobra e no ta hasi loke bo ke. Ke desir di, esaki ta e kombersashon ku nos bai tin awe, nos ta spera lo bo gosa di dje. Ami ta Tico Vos i nos tin Melanie huntu ku nos. Melanie, yuda nos wak, nos ban riba e promé pregunta. Kiko tabata e motibu pa kual e kaso aki a keda presentá den korte? Bon, loke ta trata, laat mi kuminsá bisa kiko ta e e echonan ku a tuma, a buta ku e kaso a bai dilanti. So mi ta kere esei ta masha masha esensial. By the way, danki, danki pa duna mi oportunidat tambe di por splika e parti aki, Tico. Mi ta apresiá esaki masha. E kiko ta e echonan? E promé echo ta ku nos ta e doño di trabou ta e tin un lugá ku ta 25 vierkante meter sin bentana, e ta den World Trade Center, anto no tin ventilashon. Tenminste esei ta loke e ta bisa. Anto tin diferente hende ku ta sinti ainana, no mi ta kere tres hende probablemente, un kaminda e ta papia hopi dos, despues mi ta tende tres, pero kon tal i i riba sierto orarionan nan ta bini einana, vaste tijden nan ta papia riba dje. Dus e ta kuminsá naturalmente ku tin un email wisseling, dus nan ta bisa ku e hendenan aki, mi ta kere nan a lo papia ku otro promé, pero djeinana e doño trabou ta disidí di skibi algu den mail p'e. Ya, anto e promé kos ke ta bis'el e, bo sa kiko ta pasa, nos no ke kore riesgo di wòrdu kontaminá, manera mi a yega bisa bo den e. Kontagiá. Kontagiá, si, den kontagiá. Anto nos lo ke pa bo basiná. Ya, esei ta, esei ta e punto, nan ta papia over inente, nan nos ke pa bo basiná. Anto e persona ta bira bis'el e, no, pero mi no ta konvensí ainda ku mi mester wòrdu bakuná. Ok, einanan e ta bisa ya pero esei ta trese un risiko atrobe pa nos akinanan, pa nos tur. Anto e e risiko ei por buta ku nos lo tin ku terminá, ya. Bon, e persona ta bisa ok, e ta komprondé, pero ketu bai e ta keda pará riba su punto ku e no ta e no ta bakuna so e no ta kla p'esei ainda esei esei mi ta saka for di e e parti aki bon e ora e doño trabou mi ta kere einan ta tin un mal komprendimiento so e doño trabou a pensa ku el a tuma el a tuma retiro loke e trahadó no ta bisa ku esei no ta e kaso e ta bisa no bo a bisa mi ku si mi no bakuna mi nenga di bakuna bo ta terminá e relashon anto mi ta komprendé e parti tambe kiko bo ta bisando mi kon tal Op een gegeven moment nan no ta sali afó i e ora e doño di trabou ta bis'é, wèl tende, si bo no bij deze mi ta bisa bo ku mirando e situashon ku nos ta den eigenlijk ku mi ta sinti ku tin hopi risiko pa ami i pa mi otro hendenan, e terser hendenan ku ta bin aki danan tambe i esei ta e motibu pa kual ku mi ta terminá ku bo. Dus e ta usa, nan ta, nos ta yama e un dringende reden eigenlijk, dus un motibu apremiante pa kual ku bo ta terminá un relashon, anto mesora, hè, op staande voet den e kaso aki. Anto esei, esei a sosodé dia shete aprel 2021, manera mi por lesa aki nana. Mi ta, mi ta ripará, el, e ta menshoná tambe, ya, e lugá ta chikitu, tin tiki ventilashon. Dus e tin diferente kos ku e ta menshoná ku e ta mira ku i mirando mi ta kere nan edat tambe mi ta kere e ta e ta mira ku mihó nan terminá e relashon ya pero a base di tur e kosnan ei el e señor weiger el a el a el a bisa no e no ta hasiel etcetera nos ta terminé. Es decir, e doño di trabou ta bisa ku el a yega na e konklushon ku ta bakunashon ta e solushon pa kualkier problema di seguridat na su boka di trabou i den e kaso ku e doño e trahadó no ke kumpli ku esei e ta peligr'é i komo tal e relashon di trabou tin di para. Anto di nan e preguntanan ta surgi kiko e trahadó mes ta trese dilanti anto pa finalmente nos por wak si ta asina e kosnan tin ka den otro. Korekto. Inderdat mi ta kere esei ta su Ta su ponencianan, laga nos bisa, la, si nos por bisa te si, laga nos bisa asina. Dus, y ademas e ta mira tambe cu via di un otro manera, por ehemplo, pa e, e persona traha via internet, pasobra hopi bia bo tin cu evalua wak, bo no ta termina un, un servicio despues di cinco aña zomaar, pues e idea casa ki mi ta sinti cu e doño di trabou hasta haci un esfuerzo, pa mi bisa francamente, su ta bisa bo sa, nos ta termina asi, pero onder voorbehoud van alle rechten, dus, dus mi ta keda cu mi derecho si, e loke mi ta ofrece bo aki, Mi ta onverplicht, dus sin ku mi ta obligá, mi ta duna bo tòg pagá te dia 30 di yüni. Ke si a tuma lugá así, mi no sa. Ya, esei ta keda afó, mi no sa. Dus, kon tal e ta dun'el su retiro, anto mi no sa ku e ora el a disidí ke tòg e ta pag'é gewoon te shete di aprel. Pasobra esei ami no por a saka fo'i di e beredikto aki, e ta par'é einan, anto e Trahadó ta hasi un beroep, ma nan ta bisa riba nietigheid, dus ta bisa e, no, e ontslag ei ta nietig, dus e ta nulo, e no ta konta, anto pasobra e no tin dringende reden, na e trahadó su parecer. Ya. Den e tipo di kasonan ei bo tin dos kos, ora un trahadó hasi un un beroep riba bisa no e kos ei ta nietig, dus e ta nulo, Eigenlijk e doño trabou no ta sigur e ora ku su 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 servisio e e relashon laboral a terminá. Ya, hopi bia den e kaso ei pa e trahadó tambe ta ha pa e ta sigur, el a hasi un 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 beroep riba esei, pero esei no ta nifiká Dus eigenlijk bo bisa ku e relashon a sigui, pero e tampoko no ta sigur, anto e doño di trabou por keda sin a pag'é despues, sigui pag'é, laga mi bisa asina. Dus e ora normalmente lo bo haña ku ta e trahadó ta kuminsá un kaso pa e bisa, hey wak, mi no ta hañando mas pagá na e momento aki. Ya, dus, pero den e kaso aki bo ta mira ta diferente pasobra mi ta sinti ku ta e doño di trabou ta disidí awor ku e ta kuminsá un kaso pasobra mi ta kere a keda un inseguridat Kiko e situashon ta? Paso bèrdat no se ya ta kosnan awor aki kosnan nobo ya anto bo no sa sigur ku bèrdat e motibu ku a wòrdu usa ku bo ta ya bo ta bisa un trahadó bakuna anto e ta nenga ku bèrdat korte lo mira esei komo un motibu apremiante òf un dringende reden pa terminá e relashon ya. Si bo por bisa tambe ku e doño di trabou mirando ku ta importante pa un desishon di hues awor mas pronto ku posibel pasobra si e tarda tur e luna nei tambe ta bira si e pèrdè tin di wòrdu pagá. Korekto, pasobra e ta nifiká ku si hues haña di bisa despues manera den e kaso aki, pasobra esaki ta loke a sosodé akinan, pero p'esei el a tuma e desishon Hopi lié bai korte mesora pa bèrdat e no a yele ta paga tantu luna anto e ora ei ban bisa su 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 schade ta bira mas grandi ainda ya dus e ta hopi hopi importante ku ta bisa el a tuma e desishon mesora tambe di bai korte bo ta mira masha lié mes el a bai korte. E ora ei a kaba e kaso ta move den un konflikto laboral. Sí. Sí, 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 sigur, sigur, ya, ya bo ta mira, pero mi ta kere e hecho kaba ku e señora a tuma e desishon Di no a bakuná ya bo ta mira ku a trese un un manera di un verstoring no un un Desekilibrio laboral. Sí, desekilibrio laboral. Ya, anto e persona mes ta bisa esei tambe despues. Ya, un di e promé puntonan ta ku kiko korte, kiko e persona, kiko e doño di trabou a eksihí. Anto su eksigensia ta kaminda e ta bisa pa bisa korte, e ta pinta bisa korte por fabor bevestig, konfirmá ku inderdat E e lo e e motibu pa kual ke el a kita hende a pa dringend of apremiante aki, anto dun'el e onverwijld, el a me el a notifik'é mesora tambe, e motibu ei ta kuadra, ya, e motibu pa terminashon ei ta kuadra. Ya, e ta kuadra ku e ta un dringende reden, anto el a buta algu èkstra serka pasobra mi ta kere un kaminda, ya bèrdat, pasobra komo no tin no no tin beredikto riba e parti aki, ya, anto el a buta un parti pa ta sigur, el a bisa bo sa kiko es, en kaso ku E parti ei di dringende reden no no sigui, ya, e no ta bon. Alsnog mi ta pidi bo pa terminá relashon a base, ta bisa, gewichtige redenen. Dus a base di motibonan pisá. Ja, gewichtig. Mi bisa verandering van omstandigheden door di kambio di sirkunstansianan. Den e kaso aki, el a pidi pa no paga hende. Wak, mi no sa ku el a pidi di no paga hende, no, mi ta kere ku tin nada di aber ku e no tabata ke paga persona, paso hasta el a ofresé algu èkstra, pero semper bai si bo ta haña ku kos asina dringend, teorie meestal tambe pa falta di entrada, bo no bai bisa wes wel tambe dun'é un vergoeding. Ja, dus p'esei mes bo ta bisa terminá, anto no dun'é nada. Anto bo ta laga eigenlijk na wes i disidí kiko ta bai hasi den e kaso aki. Bon, awor, ta importante awor ku pasa ku el a duna di konosé ku e ta mira un rísiko mas mas grandi mes, ja, ku e hende ku no a vakuná, e ta mira tambe ku e lugá ta mas chikitu, dus esei ta tur loke ta trese dilanti, e lugá ta chikitu, e ta sinti ku tin un rísiko ta grandi pa wòrdu infektá dor un hende ku no ta vakuná. Dus esei nan ta tur ku zowel e als e otro trahadónan als un hende ku ta bini na nan. Ja, esei nan ta partinan hopi hopi esensial ku el a trese dilanti. Anto e ta bisando naturalmente teniendo kuenta ku e ruimte ta un ruimte mas chikitu, no tin ventilashon, mi ta kere pues probablemente teniendo kuenta tambe ku su edat, ja, tur e partinan ei ta kosnan ku el a trese dilanti. Sí, awor tambe nos na e punto kon hues tambe mira esaki, tambe mira komo un konflikto laboral entre e doño di trabou ku e trahadó ku no ta sali for di kualke konflikto, òf tambe mira komo ku COVID-19 ta asina importante ku si e no vakuná, anto e por terminá su relashon, òf loke hopi a ser alegá hasta den komentario den prensa. Ku ta importante pa nos mantené wak kiko e hues awor ta bai husga, kua kriterionan ku e ta husga, anto na finalmente kon leu ta bai den su veredikto hasta ku menshon di kosnan ku no ta direktamente direkto kaso aki, pero ku ta posibel aplikashon pa e kaso aki, futuro kasonan. Sigur, sigur. Mi ta kere esaki ta un desishon mas mas importante mes pa wak berdat. Kon el a husga e kaso, ku berdat el a konsider'é komo un kaso laboral, ma no otro kaso, den e kaso aki hopi kos mi ta kere el a usa berdat, ma no un kaso laboral, pero el a buta o mi ta kere met name e verstoring di relatie, mi ta kere inana na final el a yega na un otro konklushon eventual. Pero kon tal, mi ta kere e ta esensial. Wak, loke hues ta bisa ku ta esensial den e kaso aki to e kern, ja, aki ku ta esensia eigenlijk. Esensia ta nos tin obligashon di vakuná. Esei ta promé kos, vaccinatieplicht, e ta puntra su mes, esei ta eksistí. Anto, e ta bisa tambe, un hende lo por nenga e ori di vakuná, ja, un trahadó por nenga di vakuná, esei nan ta esensia, esei ta parti klave ku eigenlijk e ta mira den e situashon aki. Den e parti aki, e ta bisa, ja, manera mi ta bisa kaba, e ta mira e rísiko uiteindelijk. E hende ta bisa, ok, e doño trabou ta bisa wak rísiko ta grandi, mirando e situashon, e lugá chikitu, e ventilatie ta tiki, e ta bisa ta grandi, e rísiko ta mas grandi ku e por wòrdu infektá, ja? Esei ta loke e ta bisa, esei ta un banda. Pero di otro banda, hues ta bisa, pero wak, no tin obligashon pa vasiná. Ja? Pa vakuná, bo ta komprendé mi? Anterior bo ta haña ori, ok. I tambe aserka bo sa ku un parti mas mas esensial, bo tin di aber ku un derecho humano. No unu, pero dos. Ja, ku ta unu ta bo privacy recht, anto dos ta bo onaantastbaarheid di bo lichaam. Esei ke men bo no tin mag di mishi ku hende su kurpa zomaar. Ja, ta su derecho esei ta. Bo no tin mag di mishi kuné. Ja, naturalmente semper bo por hasi tin nos por hasi eksepshon, pero esei nan ta kosnan sagrado. Sagrado, ja, e derecho humano ta sagrado, ke men mester tin un motibu masha mas importante pa bai mishi ku e parti. E pregunta ta a presentá, doño di trabou a presentá ku ekspertonan pa su punto di bista, kaminda e ta yega na konklushon. Ku si bo no bakuná bo ta peligrá mi bida? No, esei mi ta, mi ta mira, te na final mi ta bini bek riba esei bèrdat ku e doño di trabou mi ta kere e no a duna espasio mes pasobra ya el a bai kaba den e par esfera di el a bai bisa no e ta verhuis bai su kas ke men eigenlijk e no a duna spasio mes pa por a evaluá ku bèrdat a base di espertonan pasobra wes ta papia over di esei bèrdat te na final e ta bisa wak eigenlijk bo ta tin mester di un deskundigheidsrapport pa mira bèrdat evaluá ku ta bini, bo ta kore riesgo bèrdat di por wòrdu infektá. Ya esei mi ta bini bèk riba dje, pasobra mi ta kere esei ta un Importante. Mi ta kere ta un bon punto, sigur sigur. Pero e promé kos ke ta bisa wak, algemene vaccinatieplicht, dus laga nos bisa sigui E obligashon. E obligashon di por di bakuná, esei no t'ei. Laga nos laga nos muta esei voorop, delantá, pasobra esei e ta start ku esei. Anto e ta bisa un di e kosnan esensial, e ta bisa e parti no ta pas tampoko den un relashon laboral. Ya, dus e rechter ta start duna esei komo konosimiento. Bo no por obligá un hende hasi un kos den su kurpa, ni gobièrnu, ni niun hende, ni doño di trabou. No, sigur no ku no tin un obligashon a base di lei. Ya, dus esei ta number uno. E otro parti ta bisa bo ta pasobra dikon paso un bak ora bo bakuná bo ta mishi ku manera nos a papia e derecho humano ya dos tipo di derecho humano esun di drenta su privacy sfeer anto dos bo ta drenta den su kurpa ya ta dos partinan ku e ta menshoná Claramente pasobra uiteindelijk nos tin rechtspraak, nos tin nos tin jurisprudencia riba esaki, jurisprudencia di Hoge Raad cu tambe a yega di menciona e caso a e tipo di cos aki, pero den un caso di Aruba, ya, tambe el a menciona. Anto, ki ta pasa? E huez aki ta usa e mesun tipo di criterianan cu Un dia Hoge Raad, ku ta nos nos huesnan di mas haltu, a yega di usa. Ya, Europese Hof van de Rechten van de Mens ta usa mas aun, pero e ta usa esun ku Hoge Raad a yega usa den pasado. Ta tres kos ta wòrdu usa, e nos tres kriteria. Nos ta papiando over di noodzakelijkheidseis, nos ta papiando over di proportionaliteit i nos ta papiando over di subsidiariteit. Kiko ta noodzakelijkheidseis? Ta importante pa nos definí kiko noodzakelijkheidseis. Wak, ora nos papia di noodzakelijkheidseis, nos tin ku wak ku e e inbashon, nos ta yama inbreuk den bo derecho humano, e inbashon ku bo ta bai hasi den e derecho humano ei, e ta wòrdu hustifiká dor di un meta husto, nos ta bisa legitiem doel, e ta wòrdu hustifiká, ya. Anto e ta buta serka tambe E e manera ku bo ta trata di hasi e ta apropiá tambe pa por logra e meta ei, ya, esei ta e noodzakelijkheidseis, ya, e ta nesesario, anto e ta definié di sierto manera. E di dos punto ku e ta trese dilanti ta bisa e ta proporshoneel, ya, e kos ku bo ta bai hasi, ya, e embashon ku bo ta bai hasi den e derecho humano, e ta e ta proporshonal na loke bo ke logra, es desir, e ta pará Evenredig, manera ta bisa den verhouding na e belang di e doño di trabou ku ke logra un sierto meta, esei ta e punto dos. E di tres ke ta papia di dje ta subsidiariteit, es desir, e kos ku bo ke logre, bo por logr'é tambe dor di algu ménos, nos ta bisa, ingrijpend, invasivo, ya, bo por logr'é di un otro manera, pasobra ta kosnan, ku ora bon, bo tin ku kontestá tur ku si, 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 no? Anto djina nos ta ban wak e ora ei, pero mester tin un, nos tin ku kana un kaminda, pasobra nos ta bibando den un un estado di derecho, anto bo ta mira e wes ta bole papia riba e parti atrobe. Nos por bisa ku e wes no a duna un veredikto asina mas, sino ya kaba pensando ku esaki ta un tema sumamente importante kaminda yen posishon a ser ventilá den media den forma kouteloso e ta yuda nos wak ku basikamente ta riba un konflikto abo kuné no tin deal ku otro pa ekis rason riba esei so bo por disidí bai kibra e relashon dor di pidi un Hustifiká na SOA ku bo ke kita e hende pasobra ya bo no ta gusta su uña mas òf bo no ta gusta esaki. Pero no a base di loke ta ser pretendé. Anto si nos sigui wak e veredikto aki mas nos por saka afó. Bon, inderdaad, mi ta kere wak. Anto, anto atrobe, manera bo ta, manera bo ta papia, bo a papia over di bo huña, mi gusta bo huña, esei tambe ta de vraag. Ke men, atrobe, tur e kosnan ei, pasobra bo bisa bo ta kita un hende pasobra bo no ta gusta su huña, bo ta komprende esei tambe. Ke men mester wak tambe ku ki maske tin un konflikto Kon e konflikto ta, kon grandi ta, ku e dos hendenan no por sigui bai ku otro. Ke men, esei ta un par i den ki situashon nos ta, paso kada situashon ta diferente. Ya, e echo ku bo tin un konflikto no ta nifiká ku bo ku bo por kit'é. Ya, paso e mester ta un konflikto di tal magnitut ku uiteindelijk bo ta bisa, no wak, e dos hendenan aki por sigui traha mas ku otro. O mirando e sirkunstansia, pasobra por ehemplo, a a kambia di lugá, etsetera. En geval tin diferente kos ku bo tin ku tuma na kuenta i mi ta ripará e hues aki ta tuma tur den konsiderashon. Ya, un. Anto mi ke drenta einan pasobra abo den e e video promé ku nos a hasi a bisa no ta tin hurisprudensia, pasobra esaki no ta tei, pero a bisa e hues mester balansá i kontestá tur e kosnan akinan ku si, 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 anto despues ke desidi bo análisis ta ta hopi skèrpi. Si, si, si. No. Lei ku lei bo ta deal ke men e ta mustra bo presis ta ki kanal bo tin ku kana anto e kos aki no mi ke men wak mi ta ripara diferente hende ta papia di nan emoshon mi ta kompronde pero bo mester keda ku lei den bo kabes si i kon nan a opina riba sierto kos i si no ta tin opinion purba wak ok si tin opinion kon e kos aki lo bai sali. Mi ta kere si ta importante. Wak, awor aki, un di e kosnan si ku mi ta sinti ku e hues a bisa ta ku inderdat doño di trabou tin obligashon di purba di protegé tur su trahadónan i hendenan terser tambe pa e risiko pa baha e covid 19 ta bira ménos, ya, e infekshon bira ménos. Si, enton e ta bisa esei por ta, e ta bisa esei sigur le tuma den konsiderashon ku e parti ku e Meta ku e doño trabou aki kier a logra ta hustifiká. E ta bai tum'é den konsiderashon, ya. Pero esei ta nifiká tambe despues di e veredikto aki, si bo kier hasi un test case, esei tambe bo por a pone na prueba pasobra lo bo tin di proba ku e doño di trabou den e espasio ku no ta tin bon sirkulashon, dikon no ta tin bon sirkulashon, kiko e mester a hasi pa tin bon sirkulashon, kon el a hasi pa e bishitantenan, si e ta pone mesun kriterio di trahadó. Ker desir di Aki nan hues ta bisa mi ke tene kuenta ku esaki, pero e ta bisando tambe ku ta un punto ku bo por mas adilanti asta kuestioná den sentido di ku si bo no por proba ku bo a hasi tur kos pa bo pa bo pa bo werkvloer ta safe, anto ainda bo ta bo ta defisiente. Mi ta komprendé ki bo ke men paso wak atrobe dependé kiko e e mi ta kere ku e e abogado di es e trahadó den parti no a ni yega na e no a bai hasi nada di esei Pasobra bèrdat, si ora ku e kontest'é ku sí, bèrdat, el e ta legitim, e doel ta legitim, e ta hustifiká, bèrdat, mi ta kere semper komo abogado bo por trese otro kos na manera abo ta papia di dje, ku hey, ta tin ventilashon, pero kon dikon, di ki base pa drecha e ventilashon, mi no sa, ke men tin diferente kos naturalmente ku ta hasi ku un situashon ta kambia. Ante konflikto ta bira mas grandi, ta nifiká ku hende ni tin di bai fi otro. Sí, sí, e por ta. Atrobe Tur kos ta kon un trahadó ta sigui hende su mes kon, ya, pasobra pues si un doño trabou por sinti su mes kompletamente straño pero un trahadó ta keda rustig, ya, atrobe, ma naturalmente op een gegeven moment si bo no por sigui traha difisilmente lo bo por keda seka otro. Oke, awor ki ta pasa? Den e kas aki nos ta papia di loke doño trabou a bin bi, dus e hues ta bisa wak, e echo ku abo komo doño trabou a bisa Si bo no basiná, ya, si bo no bakuná, abo ta, mi ta, mi ta, mi ta trese konsekuensianan negativo na esaki, es desir, bo ta wòrdu ontslagen, bo ta, bo ta wòrdu retirá, ya. E echo ei indirèkt, ya, eigenlijk e ta obligá bo di bakuná, ya. Anto nan, el a papia over di un palabra ku ta yama vasinatiedrang, ya, esei ta blijkbaar algu ku ta den literatura etcetera tin un drang ya pa bo pa bo pa bo so in feite loke bo ta hasi ta bo ta kita e derecho di e trahadó pa por disidí eigenlijk ya dus eigenlijk bo tin un vasinatiedrang ki maske no tin obligashon di legal pa bakuná ya den e kas aki e ta bisa Rechter ta kuminsá wak, ok, ban wak ku e doel, ya, e meta ku bo ta purba di logra ku bèrdat e ta hustifiká. Anto den e kaso aki e ta spesifik, e ta bisa bo ku mirando ku eigentlik no tin hopi, bo bo no ta, nan no ta bini hopi n'e n'e lugá, ya ta vaste tijden, sierto ora, no tin terser partido, no tin masha hende ta bini nan, ta hinka bo tin ki informashon bo esei den kòmpiuter, e ta bisa Den e parti ei e kos ku bo a bisa ku tin risiko, hè, ku tin blo ku bo ta wòrdu blootgesteld na risiko pa wòrdu infektá, e parti ei e e e ta mira eles na li. E e meta ei e e no ta mira elie, ya, pasobra n ta masha hopi bo ta na e lugá ei, ya. Dus e doel, e meta ku bo a buta. Ja, e nana e ta bisa, wel, e no ta mira e parti. Ja, e no ta, e ta bisa, anto sigur e no ta asina hustifiká pa bo por kibra, ja, pa bo hasi, pa bo por hasi inbreuk, dus invadí e derecho humano di e trahadó. Ja. Pa kolmo e ta bisa, un di e kosnan esensial e ta bisa, bo no a papia tampoko ku e trahadó riba otro posibilidatnan ku si bo sigui e relashon laboral kon tòg bo por baha e e infekshon, e risiko pa bo a infektá. Niun di esei no a tuma lugá, anto esei tambe e ta bisa wèl, anto e ta mas, e ta bisa e ta mas, e ta e ta konta mas pasobra bo a disí terminá e akuerdo di hür ku WTC bai kas. Ke mehor e no tin ni spasio mas ku rèchter por opiná wes por opiná ku hey, wak, e meta ku bo ta purba di logra ei por a tuma lugá di un manera ménos invasivo ku e forma aki ku ba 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 hasi el, laga nos bisa asina, ya. Dus rechter ta kontestá eigenlijk e parti di legitiem doel, e ta e ta e ta kontest'é ku nò, e subsidiariteit tambe mi ta sinti ku el a kontest'é ku nò, pasobra e ta bisa mi por mi por yega ni pa yega na e parti ku subsidiar si mi por kontest'é si òf nò. Dus pasobra e ta bisa ba kita e posibilidat pasobra ba bira bai kas sin a papia ku e persona etcetera etcetera. Ya, anto ta bini aserka, anto mi ta kere esei ta hopi esensial ku rechter ta bisa wak pa nos papia riba dringende reden no. No, no, dringende reden, ki ora bo ta papia di dringende reden? Dringende reden bo ta, e ta yam'el ultimum remedium. Dus ta, laga nos bisa remedi, ultimo remedi. Ku bo ta usa? Ki ora bo ta usa e tipo di kosnan aki? Ku ègt dor di e forma di aktuashon òf e manera ku hende ta aktua etsetera etsetera ta buta ku di niun manera redelijkerwijs bo no por verwagt di eigenlijk di niun doño di trabou, den e kaso aki ta bisa werkgever, mi ta kere niun doño di trabou ku e por sigui ku e arbeidsovereenkomst, ku e ku e kontrakto laboral. E ta masha importante. E ta bisa, Sigur si nos ta papiando di ku no tin obligashon di bakuná, ya, anto e si bo nenga, sigur no por ta algu ku bo por konsiderá komo dringende reden pa bo por kita un hende. Ya, e hende ta nenga, no tin obligashon, e ora sigur no ta ser algu asina ku bo bisa, wèl, Mi no ta, mi ta butele bo e dringende reden anto bo ta ontslag op staande voet. Ja? Si e ta duna bon chèns pa bo mira ariba sierto momento ku e doño di trabou ya disidí si bo no bakuná mi ta kibra e negoshi, mi ta sali for e WTC, anto no tin mas negoshi ke sidi ku e konflikto t'ei, anto bo ta un un preveredikto mester ta Kon ta kibra e relashon? Sí, Kla. sigur. Mi ta kere por esei ta den tur kaso. Dus ya, kon kon ku sea, kiko ke hasi, kualke doño trabou ku ke sali for un un relashon laboral, lo bo tin ku bini ku algu, eh, mi sa. Pero wak, den e kas aki tabata un, nos ta trata di un hende basta edat, anto e chèns por ta basta grandi tòg ku tòg lo el a terminá e relashon ku WTC. Pasobra ya, ta yega un momento ku bo ta stoi traha tambe, ke men e chèns ta grandi ku lo el a bai kas. Dus mi ta kere e lo ta ta awor ki bo ta un bon momento tambe. Atrobe mi no sa, mi no sa, e ta por ta. Wak, ora mi mira, atrobe mi mes ta ta den cas, dus mi no sa. Pero ok, dus mi sa cu tur hende por haci cos di zomaar. Ke men esey ta un otro, den e caso aki ta un caso basta specific. Esey ta un bon punto pa bo remarca, pasobra ta un caso specifico, anto e hues ta mustrando con specifico e ta. Anto a base di esei ta duna un veredikto ke si di un ta un kaso ku bo ta bisa wèl si el a duna tal veredikto mes ora e veredikto otronan lo ta den mesun direkshon pero el a pone si e kriterionan ku bo no por usa covid komo base di si bo bakuna òf no bakuna pa bo terminá e relashon. Sigur sigur mi ta kere esei esei ta duidelijk e wes tabata hopi duidelijk den e parti anto un di e kosnan dus einan el a bisa dus einan e ta yega na e konklushon ku e ontslag op staande voet Ta nulo. E ta, e ta bisa e no ta konta. Anto e ta duna den regla, den esei tambe e ta duna algun palabra seka ku e ta bisa, bo sa ki ta pasa, e ta nulo, anto e echo ku e hende no a bin traha pasobra el a nenga di vakuná, dus e oorzaak, e motibu ei, e parti ei ta bini pa kuenta di e doño di trabou, es desir, dus ta pa su risiko, dus e tin ku sigui paga. Es decir paso den nos yega tene den den media diferente bia tambe cu ta tin hendenan ca bisa no, un hende por ehemplo cu no bo ta como doño trabou bo ta bisa bo no ta laga hende bin traha bo ta gewoon keda sin pagele. Aki nanan corte ta bisa duidelijk ya e ta bisa. Hopi, hopi duidelijk van, si bo bisa bo trahadó no bin traha, pa motibu ku e ta nenga di traha, bo lo tin ku sigui pag'é. Anto esei ta artikel 7a 16 14d. Ja, e ta, den e kaso aki kòrda bo nos te kuminsá no ta tin veredikto riba esaki, pero awor aki ta bisa bo, tende, bo tin ku sigui pag'é. Dus e ta bini pa kuenta di e trahadó, pero e ta bini pa kuenta di e doño di trabou, pues e tin ku sigui paga. Anto kinan mi ke para un ratu ketu, ke si teknikamente un ta e doño di trabou ta bisa bo si bo no bakuna no bin mi trabou, pero ta sugerí ku e dran ku si bo no bakuna bo no ta wèlkòm, bo no tin no di bini òf e trahadó lo no bini, e ta kore pa risiko di e trahadó, di e doño di trabou. Sí, sigur sigur. Den e kas aki sigur pasobra wak importante ta pa nos para ketu. Bèrdat asina aki ku si bo keda sin bin traha, trahadó mester sa ku si e no keda sin bin traha bèrdat no work no pay. Pero tin algun eksepshon riba e partinan, anto e eksepshonnan ta, entre otro, malesa, ku e doño di trabou tin ku sigui paga bo, pero ta bin aserka, anto ta e parti aki ku ta bin aserka awor aki, dus ku ta bisa bo tambe ku si e parti, si bo ke bai traha, anto pa motibunan ku ta den risikosfeer di e doño di trabou, bo no por bai traha, e doño di trabou tin ku sigui paga bo. Anto esaki tambe ta Ora ku bo nenga, ya, di bakuná, anto e ora e doño trabou ta bisa bo, Sòri, pero bo no tin mag di bini. En feite, akinan a wòrdu konfirmá ku, tende, e ta bin pa kuenta di e doño trabou, es desir, e tin ku paga. Kua artíkulo el a usa? El a artik, manera mi a bisa kaba artíkel zeven a, boek, dus boek zeven a, artíkel zestien veertien d, ya, di Burgerlijk Wetboek. Esei ta e artíkel. Bo ta usa e mesun artíkel ei tambe pa ora ta trata ora bo ta butu hende riba non-aktief, ya, pero esei, non-aktief, tin Veredictonan, pues diferente veredicto ki ta bisa ora bo tene riba non actief pa X motibo bo lo tin cu sigui pag'el. Awor ta conta mescos en esaki tambe. Awor den su decision e pida kinanan ta un pida adicional cu e ta trece pa clarifica cierto cos, pero e caso aki ta ta eigenlijk sin articulo bo por aclar'e tambe. Wel, laat mi bisa asina aki, manera mi a bisa no ta tin, no ta tin veredicto riba e parti aki specifico, ma wak, laga nos bisa asina aki, berdad ta asina, si e no a trece e articulo ey, si ban bisa, hues a bisa berdad, cu e e arbeidsovereenkomst, dus e e acuerdo laboral, cu e ta nulo, ta gewoon bo tin cu sigui paga berdad gewoon e salaris aki, pero mi ta sinti cu di un of otro manera toch hues kier a menciona e articulo aki berdad, Pa bo por trese pa trese klarifikashon den loke por esei awor a papia diferente bia den media. Mi ta kere ta esei inderdat. Mi ta pensa ku esei pasobra normalmente ta nulo ya esei ke men gewoon doorbetalen bo tin ku sigui paga anto that's it. Pero tòg di un of otro manera el a bisa ya e oorzaak ei ku ta kòm for rekening di e doño trabou. Mi ta kere dus einanan ya bo ta mira kaba ku e parti di ontslag op staande voet esei a kai afó. Pa e doño trabou a entregá pa en kaso ban bisa ku E no ta konta. E no ta konta. Anto ora el a entregá e ora ei wegens el a entregá un un petishon ku pa motibunan di ban bisa wijziging, dus kambio den su bedrijfsvoering, ya e forma ku e ta hasi negoshi, ya, ku a base di esei anto mirando e omgeving nobo ku e ta den, e ku ta den su kas el a bai no lubida, Anto e no tin mester, e tin tantu trabou mas, e por e por ku sufisiente ku un persona so. Pasobra ora bon e situashon ta bira no tin ki mas normal. So wak e kosnan a kambia, e situashon a bira ménos, ya. Dus nos ta yega na un situashonnan laboral kaba, bo bo bisa kaba, ya. Anto e so den un situashon laboral tambe ku kosnan ta bayendo ménos, bo bo kere ku un trahadó ta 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 kon bo ta kon bo ta pag'é, bo bo pag'é. Dus mi ta kere ya nos ta yegando den situashonnan kaba ku normalmente den kualke otro situashon laboral Tambe lo bo haña bo ku bo ta bisa, Wak, mi tin tantu trabou asina mi keda ku hende, anto mi ta bayendo kas, mi kas, mi un hende part-time mes, mi por kuné. Ya, entonces e ta esei kosnan ku el a trese dilanti. Interesante ku nos a pasa riba e parti di kiko doño di trabou i tambe kiko trahadó. Finalmente kiko nan a alegá si bo ta deloyal òf e otro ta bisa bo tabata ta mas yen ku pa bo, ya esei no ta konta mas pasobra ya nos yega na e tin un konflikto ku mester wòrdu resolvé paso abo no ke ta huntu i e hende no ta willing pa bai baku no. Esei ta e punto. Mi ta kere esei ta e parti mas importante. Anto un di e kosnan tambe ku op een gegeven moment mi ta kere e don e trahadó Pasobra bèrdat e doño tra tra doño trabou a trese diferente puntonan. Anto e trahadó a bisa ya, esei no ta kuadra manera bo ta bisa. Anto pero un di e puntonan ku e trahadó a bisa ya, e echo ku el a tuma e desishon di no bai bakuná inderdat a daña nan relashon. Ya e mes a atmití e parti ei. Anto e ta bisa ya, e ta mira, un di e kosnan mi ta mira ku e ta e mes ta atmití tambe, e ta mira ku ya, Traha den un thuisomgeving, dus den na kas di ke persona ei, anto bo no ta ègt bon kuné. Ya, kon e no e no ta mira ke kos ei ta bai makkelijk, e no ta fásil. Dus ya, e trahadó mes ei nana ban bisa a duna di konosé kaba ku hey wak, e kos aki, hmm, mi no ta. Pues, bin ku un solushon salomóniko. Sí, bin, sí, inderdat, bin ku un solushon ku ban bisa tòg tur hende ta trese balansa den e situashon. Anto, wes mes ta bole bisa wak, Henter e parti di Covid 19 pandemia aki ya wak e ta butra ku e hendenan ta para riba diferente front, nan ta para skerpi kontra i otro, anto pasobra bo ta haña un banda ku e doño trabou ta bisa ya ami ke protegé mi trahadónan òf mi mes òf e terser parti kontra di e risiko di infekshon i aya bandanan tin e parti di derecho humano, entonces e kon ei ta para nan ta bisa haks riba otro ke men ya. Anto esei ta buta hopi bia ku ya lo bo ta haña bo ku pues bo ta terminá e relashon. Den e kaso aki sigur. Ya, anto ta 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 importante pa bisa ku e persona, dus e doño trabou tabata haña e e e wesa ta sinti ku bèrdat oprègt e ta bisa e hende ta tin miedu ya di wòrdu infektá ya dor di e covid 19. Anto pasobra e ta bisa wak Mi ta kere no ta zomaar bo ta bira cambia bo bedrijf bay cas haci tur e cosnan ey ah cambia bo sistema caminda cu e cos ey lo no tabata asina zwaar e ta pisa asina tanto pa bo ya atrobe mi a bisa si mirando e edad di e persona tambe aan de andere kant pues bo bisa ya probablemente lela E mes lo a bisa e ta sera e luga. Pero pues e no a mesora, el a sera e luga mas un aña o dos aña despues. Entonces esei nos no por bisa. Pero ya, ta cosnan cu bo ta trece, cu ta ta drenta den bo cabes si, laga nos bisa asina. Anto un e e loke e wes ta bisa, si e ta bisa ta ya, wak, si bo ta mira cu tin hopi risico cu tur eseinan, anto bo ta mira cu bo no por ze bo no por sigui cu e relacion laboral ei. Esei no, esei e e parti ei E no ta pas ya ku e ku e e siguimentu ku e relashon laboral e no ta pas den bo miedu i tur kos ku ba ba kambia den esei ta bin pa bo risiko doño di trabou ya anto e ta bisa e nanan pues ta importante pasobra di mes sin un des loke nos a papia sin un deskundigheids toelichting ya e deskundige ta bisa tende bèrdat. E kos aki mas stel vast ku tin riesgo, ya, ya, pasobra e parti no no e chèns di por hasi el, ya, pero ya, si pasobra kòrda bon e ta bisa sin un deskundige bisa esei nos no por bisa sin mas ku tin riesgo. Esei di teknikamente wes ta bisa hasi negoshi tin su riesgonan kuné, anto esaki ta un dje riesgonan ku ta konta pa abo. Sigur, sigur. Den e cas aki el a bisa e e parti cu bo a dicidi, e ta bisa weliswaar ta bo derecho, bo ta ta bo ta liber, ya, anto e ta tuma esey tambe den consideracion ora e ta e ta bisa e ta tuma pa pa si pa anto pa e termina e e e e relacion la laboral, pero e ta bisa wak como ta pa bo riesgo eigenlijk ta p'esey e ta mi ta kere e ta veroordele un tiki tambe den bisele cu bo tin cu paga un suma. Ya, anto daar tegenover bo tin tambe ku e trahadó tambe e e tin un situashon ku el a kaba di haña yu, mi ta mira aki, e su mama, e ta kuida su mama ku ta malu, e mester di dus un inkomen, un un e mester di un salario fiho, ya, anto e ta bisa, ah pero, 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 mi ta kere rechter, hues ta tuma den konsiderashon ku ta un persona yòn. Ya 25 aña, bo ta tin, bo ta ta mas edat, lo el a bisa warda. Sea e ta bisa e no ta terminé òf e ta bisa e ta hasi e vergoeding mas haltu. Kòrda bon, tur kos ta dependé di sirkunstansianan spesifiko. To den e kas aki ta un hende di 25 aña, mi ta mi ta lesa aki, anto el a sinku aña el a trae nan, dus no ta tantu aña tampoko. Anto mi ta komprondé ku el a haña un opleiding basta bon, Hopi bon tambe, een gedegen bon opleiding, seka e mesun doño di trabou ei. Anto esei ta buta. ta keda bisa ta, si, ta pisende, ta bisa ta si e persona e ta aantrekkelijk pa e arbeidsmarkt, pa e, ja, pa e bai traha bèk. Anke ku tin e situashon aki, e situashon ekonómiko ku ta malu aki. Dus e ta trese un balansa basta grandi. Pero dus, a base tur esei, mirando e kambio di omstandigheden, verandering in de omstandigheden, kambio di loke a tuma lugá, e ta bisa, e ta terminá e relashon laboral, e ta bisa ontbind, nos tabata bin esei. Anto, e ta bisa ku e tin, e ta termineer per 1 augustus. Dus e ora e ta bisa, ta bon pasa si, awor bon, 7 di aprel, tabata tin ontslag op staande voet. Mi no sa ku berdat e werkgever ke keda paga e persona te ku dia 30 di yüni, paso pues e ora el a hasi un beroep riba nietigheid. Ja, el a bisa no, e kos ta nulo, el a bisa no, wel ora ami a paga bo te 7 aprel and that's it. Mi n' ta paga bo mas. Dus esei ta nifiká ku rechter ta bis'é te 1 augustus. Dus e tin ku sigui paga e persona ku ta gana 2300, laga nos bisa, falta e dianan ei ainda, ja, 7 aprel te fin di aprel. Laga nos bisa, mi ta gewoon schat, paso mi no a bai para konta, pero laga nos bisa, falta 1700 florin di aprel, nos falta 2300 di mei, nos falta 2300 di yüni, nos falta 2300 di yüli. Ku mi ta kere nos ta alrededor di 9000 florin. Anto, banda di esei, e ta bis'é, mirando tur otro sirkunstansianan, e ta dun'é 7500 riba dje. Ja, dus, komo doño di trabou, bo tin ku komprondé ku e kos ku por sali basta karu, e por sali basta sèn. Naturalmente, bo tin doño di trabou, bo bisa, ah no, mi por saka sèn gewoon. Pero kon tal, e no ta asina ku ta 7500 so, pero el a bis'é sigui paga shon. Te 1 di ougùstùs, anto banda di esei, mi ta duna e persona un schadevergoeding tambe di 7500. Weliswaar, mi ta kita e cesantia, ja, e cesantia si ta kita fu. Pero te bira 7500. Laten we zeggen, de kaas 7000 bruto. Anto op deze vergoeding komt de meerdere uitkering die de persona mester haña a base di cesantia. Dus eigenlijk, ta 7500, kita cesantia, buta cesantia bij. Want tegen de bedrag, 7500. Ja, anto ta bisa tambe tene ku trahadó bo tin ku lever bo kos na el. Anto doordat ku e ta yega na konklushon ku e ta duna un vergoeding aki di 7500, e ta duna e doño di trabou e posibilidat, ta kos ku ta asina, semper, e ta duna e posibilidat di si bo ke, bo ta trek in e kos, paso ora bo un doño di trabou, di repente ta ele ku, laga nos bisa 5 mil euro di paga, paso ora bo e no konta ku bai paga 100, anto bisa wara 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 wara, asina ku si no, laga nos wak nos por hasi, anto si no, mi ta bai puntra ontslagvergunning, pero bo pinta ontslagvergunning, bo ta bole, ku trahadó bo bole bai korte trobe. Ja, dus, pa bole pèrdè tempu, dus mi no sa, den kaso ku mi tin ku bai investigá ratu wak ke a tuma lugá, pero kon tal e por ta ku doño trabou a trek in, pero por ta ku el a gewoon lag'é sigui bai. Ami tin di bisa ku e análisis ku bo a hasi ta sumamente interesante, so den pueblo na Kòrsou pensamentu ku huesnan, ku Ministerio Públiko, OPBA no ta na banda di esun ku ta mas swak. Nos mira ku hues a hasi un trabou bastante salomóniko pasobra el a duna un punto di bista shonnan paga bon tinu ku un ta asina asina abo ta imponé riba hende su derechonan pasobra esei no ta posibel, vakunashon no ta obligatorio, pero si tin un konflikto laboral bo ta willing pa bai, anto kaminda di ta kana ta pa bo bai SOA bai pidi un retiro ofisial, anto henter e kriterionan di pisamentu di esei por pone komo no ta bin na remarke p'esei tambe ta nifiká bo tin di paga bon tinu ku ta asina asina ta kohe hende ku a traha pa bo hopi aña skupi na afó pasobra nan no ta hasi loke bo kier. Si, mi ta kere den e kaso sigur hues, esei ta un parti ku semper hues lo hasi, anto bo ta mira den e kaso ku el a sigui su liña ku semper e tabata tin tambe den e kaso anteriornan, ja. Dus hues semper lo purba di protegé e trahadó, manera bo ta bisa esun di mas swak, anto bo ta mira ku den e parti aki hues a sigui ku e mesun liña e no a wake up pasobra ta tin un situashon spesífiko di pandemia, etc., etc. Weliswaar, dus manera bo ta bisa el a hasi el a tuma un desishon salmón, kon ta yama? Salomóniko. Salomóniko, Salomón, no? Asina ku ta parti na dos, bisa wel bon, laga nos wak pa tur hende, ta los trese un balansa den e situashon. Anto den e kaso ku mi ta kere ku inderdaad hues a tuma, el a trese un balansa bèk den e situashon ku hopi tempu tabata wòrdu papiá diferente kos. Awor bon, te promé veredikto, pero mi ta ja, atrobe mi ta verwacht ku naturalmente huesnan lo sigui kana den e mesun liña ku semper nan a bin ta kana. Wa esei no ta nifiká naturalmente ku komo doño komo trahadó bo por hasi manera bo ta ta bon pasobra e abananan tambe mei ke maka mei diferente bia ku do ku ku wes ta bisa no wa esaki si esaki ta dimas anto mi ta ki esaki si no ta bai. Pero atrobe den e kaso aki spesifik el a bisa no esaki si wanta mi ta keda ku mi liña gewoon ku semper nos a keda vòlg. Anto liña sumamente interesante. Laga mi hasi bo e pregunta personal. Bo ta tin un inkietut pa traha un video ku bo a pone ku a purba modi mustra ku ta asina sin mas partidonan ku abogadonan por yega na pensa ku komo doño di trabou bo ta sali i obliga e trahadó pa bai bakuna. Ora bo a tende, ora bo a lesa i a splika esaki, el a kalma bo un tiki? Sí, mi ta kere, sigur sigur mi ta kere. Sí, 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 pasobra wak tin sina tantu kos ta ora papia, anto hopi bia bo ta bisa, bon, m'a studia tal kos, m'a traha tantu aña, ta kon awor aki diripente nos ta bai den un otro forma? Nos ta bibando den un derecho di estado i nos tin wes ku ku tambe semper ta volg e tipo di liñanan aki. Dus kon bin awor aki, awor aki nos ta papiando kosnan diferente pasobra nos ta emoshonal. Wak, mi ta imaginá mi ku sierto kos ta preokupá bo, mi ta imaginá bo ku nos ta bibando den un momentonan di hopi, hopi inkietut, hopi spanning, ya, hopi pre, nos ta preokupá, mi ta komprendé. Pero úniko kos ta nos tin ku keda tene balansa, anto keda kana ku lei den man. Pasobra esei ta protegé tur dos partido. Entonces esei bo tin ku purba hasi. Yega na un balansa kaminda tur hende por sigui kana i dus inkluí tur hende i no Exclui hendenan. Mi ta kere esei ta importante. Nos laga bo bai ku vakansi, anto ora bo bin bek nos pan papia di e desishon di bakunashon obligatorio di un kaso spesifiko ku Korte Europeo a bin riba dje pa nos ban para keto riba e e desishon einan di Korte Europeo. Sigur sigur. Danki. Nogmaals masha masha danki Tico. Asina nos a purba moda di, ya, nos no ta abogado, nos sabi kiko e inkietudnan ta, pero mester bin trankilidat. Anto pa e trankilidat e bini ta bon si pa nos no koba nos mes den un posishon òf otro, respetá otro su punto di bista. Anto e asuntu akinan ta un asuntu bastante bastante delikado, no. E pregunta pa e doño di trabou ta, lo bo ke kore ku un trahadó Sin ku bo hasi tur e kosnan nesesario pa riba boka di trabou, e kosnan ta kita tur e risiko pa tur trahadó, inkluso ku klientenan tambe bo ta pone mesun kriterio. Pasobra e ora nan ta komprendibel ku e miedu ku abo tin ta real. I kiko tempu lo bisa? E miedu nei ta real, nan ta sientifikonan ta mustra ku di bèrdat e pegamentu ta tuma lugá Entre esnan no bakuná ta esnan ku ta pega esnan ku ta bakuná òf manera ora ku nos ta mirando ku esnan ku ta bakuná tambe por pega e otro. Ke si laga nos ban wak ku trankilidat kon e kosnan ta ta klara atrabes di tempu i komo nos tene nan positivo nos ta sigur ku ta yega e momento ku ta bai bin e remedi ku ta mata e virus di covid anto ku nos por sigui biba den un ambiente trankil ku otro sin ku nos a krea enemistadnan innesesario. Pasobra bida tin di kontinuá. Danki pa bo atenshon. Spera lo bo gosa di e informashon aki. Te otro un bia, pasobra tin mas kos di kombersá kiko ta e partinan hurídiko. Nos a bisa ku finalmente henter e asuntu rondó di Sars-CoV dos ta bay hiba nos den diferente posicionamento huridico di derechonan di hende, derechonan humano, pero tambe posicionamento den corte den un cantidad di cos cu ta bay pasa y nos lo spera cu Melanie lo yuda nos analisa esakinan.